warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bolo. Kali ini saya ada di markasnya Blizzard Audio. Kita sepil persiapan Blizzard Audio untuk battle sumber sewu kali ini ya. Ini saya sudah ada di depan gudang. Soalnya ada di dalam lur. Kita masuk lur. Nah oke Bolo, kali ini kita sudah ada di dalam gudang BST Factory. Nih penataannya Blizzard seperti ini Bolo ya. Nah, gede banget. Ini penataan kedua yang kemarin waktu cek sound di Gedok. Pas hari kedua diganti perubahan, kayaknya diaplikasikan untuk penataan di Fuso kali ini ya. Fusonya pakai Godres sih kalau nggak salah. Penataannya tinggi ke atas seperti kayak punya Sultan kemarin. Jadi tidak melebar ke samping, dan kemudian line array ditaruh di samping Bolo. Line array-nya ada di sebelah sini, sama di belakang kepala truk gitu ya. Nah untuk boxnya full fighter 18 in, 16 subwoofer atau 32 box single. Dari bak itu sekitar lebihnya 1 meter lebih, 1 meter 20 kayaknya ya, dari batas bak yang paling atas. Linernya pakai yang SPL Audio Faster 212. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Linernya 12 box seperti Exxon yang kemarin. Exxon kemarin bawa 20 ya. Kalau ini cuman dipasang 12 linernya. Nah ini Cak Heri sudah mulai RTA. Dari udah mulai RTA. Truknya pakai Godres kayak gitu. Itu truk BST Factory ada kan? Nah ya Godres lur. Ini truk yang dipakai ke Pati kemarin ini, yang waktu battle nagih janji di Pati dulu di kontrak Blizzard. Memang keren sih ya, Hino 500 truknya keren banget, mulus. Godres hijau Tosca. Lalu genset bawa 2. Ini yang 120 kVA, ditambahi lagi genset hardtech yang belakang. Sepertinya ini 100 kVA yang ini. Jadi pakai 2 genset ya. Powernya ada di sini semua Bolo. Untuk power pakai SPL SP20000 sebanyak 10 biji. 1, 2, 3, 4, 5 10 biji ya. Terus ini ada 2 lagi SP20000 nya, jadi 12. Kemudian untuk SPL TD 30000 nya di sini ada 1, 2, 3, 4, ada 8. Nah sisa linery masih ada di atas. Sisa linery masih ada di atas ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Masih ada 8. Jadi total 20 linery, tapi nanti pemasangannya bagaimana kita belum tahu. Ini powernya. Nah ini ada juga box fighter 2 box. Kok diturunkan ini? Apa ini mungkin sisa-sisanya untuk penataan subwoofer itu. Nanti yang 2 box ini ditaruh paling atas mungkin ya. Soalnya tadi kayak penataan ini press 15 ya. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Oh iya ini 15 ini. Yang di sini masih 15, kemudian yang 16. Satu subnya ada di bawah tadi. Nah, kebetulan juga di sini ada truk barunya Blizzard yang sudah selesai di cutting. Ini desain dari AN Design BST Factory baru bara. Ini ada tanda tangannya Mas David di sini lur. Lalu sini ada tulisan tim Sotok dan juga Blizzard
457 yang ada professional sound system. Ini ada tulisan Street Rebel. Linernya sudah mulai dicoba. Nah, untuk sisi sebelah kini Be Yourself Gangstar. Ini tulisannya Blizzard. Blizzard, SPL Audio, BST Factory, Tim Sotok, AN Design. Nah, ini juga masang box faster 1, 2, 3, 4, 5, 6 box dengan linery pakai yang V10S 8 biji untuk acara bagi-bagi takjil di Bantur. Cek sound linery lor. Oke, cek sound linery itu tadi ya. Kita lanjut lagi sepil truk barunya Blizzard Audio. Ini Boys Ilakes. Terus ada kata-kata yang di sebelah sana, sesungguhnya tipu daya wanita sangat dahsyat kalau nggak salah ya. Kalau ini harga opo ini kalau. Nah, yang sebelah sini beda sama yang sebelah sana lur. Saya sebelah sini kayak tribal gitu ya. Tulisannya di situ ada BST Factory, SPL Audio, terus tulisannya Blizzard Audio. Ini Blizzard Audio, terus tulisan di sini Blizzard 457. The best professional sound system. Original made in design art creative letter stiker Malang. Nah, ini box faster untuk bagi-bagi takjil ke Bantur. 6 subwoofer alias 12 box. Linery V10S nya ada 8. Manajemen yang dipakai SPL DP48 bolong. Oke, sudah percobaan linery polo. Memastikan bahwa sistemnya sudah benar, sudah tersambung semua.